Знаг телекӕсджытӕ эфиры ног хабӕрттӕ студийы Чысиаты Алинӕ. Знауыры районы Хъорнисы хъӕуы цӕрӕг Плиты Славикӕн ӕрӕджы басыгъд йӕ хӕдзар. Бинонтӕм йӕ ӕххуысы къух фӕдаргъ кӕнынӕй баныфс бавӕрдта паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан. Ӕмӕ абон бӕрнон адӕймӕгтӕ Плиты бинонтӕн баластой ӕнӕмӕнгхъӕуӕг цардуагон дзаумӕттӕ. Уый фӕдыл бӕстондӕрӕй у нӕ уацхӕссӕг Оттаты Аленӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Президент Гаглойты Аланы хуыз барвыста Знауыры районы Хъорнисы хъӕуы бирӕсывӕллонджын бинонтӕн. Уыдонӕн ӕрӕджы басыгъд сӕ хӕдзар. Ис ма сын хъӕдын хӕдзар, фӕлӕ сын дзы цӕрынӕн ницы уавӕртӕ уыд. Сывӕллӕттӕ фынӕй кодтой астӕрдыл. Ныр сӕ уавӕр фӕивта хорзырдӕм ӕмӕ сын ӕхсызгон у. Ӕлхӕд сын ӕрцыд сынтӕджытӕ, дзаумӕтты ӕвӕрӕн скъапп, фыссӕн стол, афтӕ ма сӕрмагонд скъаппытӕ хӕринаг кӕнынӕн, микроволновкӕ ӕмӕ ӕндӕр ӕнӕмӕнгхъӕуӕг хӕдзарон мигӕнӕнтӕ. Хӕдзары хистӕр сывӕллӕтты фыд Плиты Славик стыр бузныг загъта президент ӕмӕ хицауадӕн ахӕм ӕххуысы тыххӕй. Йӕ сӕрӕнбон бирӕ президентӕн сывӕллӕттӕн необходимый уыдис уыдон ӕз гъӕлнӕуттӕн ахӕм ӕххуыс бакодтаид. Йӕ сӕрӕнбон бирӕ стыр ӕхсӕн ӕххуыс кӕнӕгад. Сывӕллӕттӕн уыдис уыдон хӕдзары басыгъдысты. Джинтӕ необходимый уыдон сывӕллӕттӕ ма ахуыримӕ хӕхтӕй федта, сывӕллӕттӕ сӕ шин кӕнын кӕныс мӕнӕ мӕнӕ стыр ӕхсӕххуыс кӕнӕгад ноджыдӕр. Се боны сывӕллӕттӕ уыдон мӕнӕ ходимог федта йӕхӕдӕг, мӕ сӕ йӕхи сӕсты федта ходимог, мӕнӕ иууылдӕр сты се боны сывӕллӕттӕ уыдон. Республикӕ Хуссар Ирыстоны Президенты администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Тыбылты Алан банысан кодта, зӕгъгӕ, президент йӕ ныхас сыххӕст кодта. Ныр бинонтӕн сӕ уавӕртӕ бирӕ фӕхуыздӕр уыдзысты ӕмӕ сын цӕрын дӕр уыдзӕн ӕнцондӕр. По поручению президента Республики Южная Осетия мы сегодня привезли всю необходимую домашнюю мебель. Здесь есть шесть кроватей, кроме всего остального есть кухня. Все, в общем, принадлежности, которые нужны в доме, нужны этой семье. Сегодня же их будут устанавливать. Все мы помним, как президент республики побывал здесь, у этой семьи. Эта семья оказалась в трудной жизненной ситуации, и президент дал поручение, чтобы в кратчайшие сроки мы им помогли. Соответственно, было закуплено все необходимое, и сегодня мы их привезли. И, конечно, нам всем это приятно, делать добрые дела. Президент всегда уделяет большое внимание вот таким семьям, которые оказались в трудной жизненной ситуации. Кроме этого, хочу сказать огромное спасибо молодежному крылу партии «Ныхас», которые сегодня с нами приехали и помогли все разгрузить. Хъорнисы хъӕуон администрацийы сӕргълӕууӕг Куындыхаты Жужу дӕр бузныг загъта ахӕм ӕххуыс кӕй бакодтой Плиты бинонтӕн. Ӕввахс рӕстӕджы ма сын сӕ хӕдзармӕ хӕстӕг сӕвӕрдзысты рухсы цӕджындз ӕмӕ йыл бакӕндзысты плафонтӕ. Иу ахӕм цӕджындз уал сын самал кодтой. Хочется выразить огромную благодарность президенту нашей республики Алану Эдуардовичу в том, что он не остался в стороне многодетной семьи. Как вы знаете, во время пожара не удалось им ничего спасти из дома. Была закуплена вся необходимая мебель, вплоть до посуды и письменных столов для детей. А также активное участие в помощи многодетной семье Плиевых принимало руководство нашего района во главе с Аланом Тамазовичем. Знауыры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Гобозты Алан та сын баныфсӕвӕрдта, сӕ хӕдзары кӕрт сын ӕмбӕлон уагмӕ кӕй ӕркӕндзӕн, уымӕй. Отаты Алена Бетиты Алин, Тататы Заринӕ, информацион рауагъд абон. Гуырдзыстоны уагъд ӕрцыдысты парламентон ӕвзӕрстытӕ. Фӕстаг бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ дзы ис фӕткхалӕн цаутӕ. Фыццаг уал уый ӕмӕ 75 ӕвзарӕн фадыджы гом ӕрцыдысты рӕстӕгыл закъон куыд домы, афтӕ. Фӕлӕ иннӕтӕ бӕрӕг фӕстӕдӕр. Ӕвзӕрстыты рӕстӕджы ӕвзарӕн фадгуытӕн сӕ фылдӕры пайда кӕнынц электрон урнатӕй ӕмӕ дзы бирӕтӕ уыд техникон къуыхцыдзинӕдтӕ. Фӕлӕ ма куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй дзы уыд серьезон фӕткхалӕн цаутӕ дӕр. Тбилисы бирӕ фадгуыты уыд хылтӕ. Массон информациты кусджытӕ куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй 30 ӕвзонг адӕймаджы лӕбурынц алкӕмӕ дӕр. Уыдис дзы ахӕм цаутӕ дӕр ӕмӕ бюллетентӕ се ппӕт дӕр акалдтой, зӕгъӕм, Марнеулийы. Хицауады парти «Грузинская мечта» ӕмӕ оппозици ӕппӕт ацы фӕткхалӕн цаутӕ кӕнынц кӕрӕдзийы аххос. Ӕхсӕнадон фӕтк ӕмӕ ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны нысанӕн нӕ бӕстӕйы мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ куыстой фӕтыхджындӕргонд режимы. Ахӕм мадзӕлттӕ ист ӕрцыдысты Гуырдзыстоны парламентон ӕвзӕрстытӕ кӕй уыд, уый нысанӕн. Темӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Оттаты Алюна. Мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ райдыдтой кусын фӕтыхджындӕр режимы. Ӕмбӕлон бардзырд бафыста мидхъуыддӕгты министр инӕлар-лейтенант Гуыцмӕзты Алан. Ахӕм мадзӕлттӕ райсыны нысан у, цӕмӕй Гуырдзыстоны парламентон ӕвзӕрстыты рӕстӕджы Хуссар Ирыстоны территорийыл ӕхсӕнадон фӕткмӕ ӕдасдзинад бахъахъхъӕд ӕрцӕуа ӕмӕ иумиагӕй уавӕр уа стабилон. Во время исполнения служебных обязанностей руководствоваться Конституцией Республики Южная Осетия, Законом Республики Южная Осетия от 18 марта 2009 года о милиции, другими законами, указами и распоряжениями президента Республики Южная Осетия, постановлениями и распоряжениями правительства Республики Южная Осетия. Иулӕр хӕсджын цӕмӕй зонат знать дислокацию ближайших совместных нарядов милиции, совместных нарядов милиции и сотрудников ГСО, которые исполняют обязанности по охране правопорядка и систему связи с ними. Уымӕй размӕ президент Гаглойты Алан тыхон структурӕты ӕмӕ барадхъахъхъӕнджытимӕ фембӕлды рӕстӕджы бахӕс кодта, цӕмӕй фӕндӕгтыл цӕуыны фӕткойтӕ халыны ӕмӕ Гуырдзыстоны парламентон ӕвзӕрстыты рӕстӕджы службӕ фӕтыхджындӕргонд уагӕвӕрдмӕ ракӕной ӕмӕ кусой иумӕ. Ис категориятӕ, кӕдонмӕ закъонмӕ гӕсгӕ досмотр не мбӕлы, в том числе депутатский корпус. Фӕлӕ бауромой мӕ, бафӕрсой гъӕуама. Дӕ гӕххӕттӕ дӕхимӕ сты депутаттӕ, прокурор дӕ, администрацийы кусӕг дӕ ӕви госохранӕ кусӕг дӕ. Иуырдӕм куыд фӕзӕгъсӕм, иннӕрдӕм дӕр афтӕ. Ам махмӕ мидӕгӕй знӕгтимӕ нархайӕм. Адӕм сты рӕдийы, уӕддӕр нӕ адӕймаг у объективный ӕмӕ справедливый подход. Ай мӕнӕ нӕ кусӕг у, милицӕйы кусӕг у, мӕ дуаскъӕрдӕрӕн Борисы, кӕнӕ ай ГАИ-йы кусӕг у, ай Таумоны кусӕг у. Ма афтӕ куы уай, уӕд уӕ дыууӕ дӕр фхӕрд баййафтыс. Совместный рейдтӕ уымӕн хъуыды кӕнынмӕ, цӕмӕй уӕ кусджытӕн дӕр ӕнцондӕр уа. Тыхон структурӕтӕ ӕмӕ барадхъахъхъӕнджыты кусджытӕн ауагъдӕуӕд инструктаж. Лӕмбынӕг ӕрдзырдӕуӕд рейдты рӕстӕджы службӕхӕсджытӕ сӕ хъус кӕй хъуамӕ дарой фыццаджыдӕр шофыртӕн сӕ гӕххӕттытӕм нозтджынӕй скъӕрыны цаутӕм, стӕй сӕ бӕрӕг кӕной ӕхсӕнгарз сӕм ис ӕви нӕ, уымӕй дӕр. Уӕлдайдӕр та ӕнӕзакъонӕй чи дары, уыдонмӕ. Афтӕ ма органты кусджытӕ сӕ хъус хъуамӕ дарой наркотикон ӕмӕ психотропон буарадтӕ бӕрӕг кӕнынмӕ дӕр. Строго кусут, фӕлӕ ут вежливый. Быть культурными и вежливыми в обращении с гражданами, строго соблюдать законы. Проверять у граждан и должностных лиц документы, удостоверяющие личность. Если имеются достаточные основания подозревать их в совершении преступления или административного правонарушения, а про наличие данных о том, что они имеют при себе оружие, боеприпасы, взрывчатые вещества, взрывные устройства, наркотические средства или психотропные вещества, производить в порядке, установленном законом, личный досмотр лиц, досмотр их вещей, ручной клади и багажа, изымать указанные предметы, средства и вещества при отсутствии данных о наличии законных оснований для их ношения и хранения. Мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ ӕвӕстиатӕй ӕрӕвнӕлдтой сӕ хӕстӕ ӕххӕст кӕнынмӕ. Уыдон республикӕйы уӕнгтыл автотранспорты хицӕутты бӕрӕг кодтой, уӕлдӕр ранымайгӕйӕ министры бахӕсмӕ гӕсгӕ домӕнтӕ. Милицийы постытӕ кусдзысты ӕрмӕст горӕт Цхинвалы нӕ, фӕлӕ ма районты дӕр. Оттаты Алена, Владислав Пащенко, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд абон. Гениалон поэт Хетӕгкаты Къостайы 165 азы юбилейы цытӕн нӕ республикӕйы дарддӕр дӕр уагъд цӕуынц бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ. Ирд ӕмӕ цымыдисон поэтикон изӕр бацӕттӕгонд ӕрцыд Колыты Аксойы номыл аивӕдты лицейы. Йӕ организатортӕ ӕмӕ ахуыргӕнинӕгтӕ ӕрдзырдтой Къостайы цард ӕмӕ сфӕлдыстадыл, бакастысты йын йӕ фыст ӕмдзӕвгӕтӕ, сӕххӕст кодтой музыкалон номыртӕ. Мадзалы уӕд нӕ исӕн къорд дӕр. Ирон адӕмы бартыл тохгӕнӕг поэт, прозаик, драматург, нывгӕнӕг, публицист, ирон литературон ӕвзаджы бындурӕвӕрӕг Хетӕгкаты Къостайы райгуырдыл 165 азы сыххӕсты цытӕн нӕ республикӕйы ахуырадон уагдӕтты дарддӕр дӕр уагъд цӕуынц бӕрӕгбонон изӕртӕ. Иу ахӕм бӕрӕгбонон бацӕттӕ кодтой паддзахадон аивӕдты лицей. Мадзалы райдианы йӕ хайадисджытӕ ӕрдзырдтой поэты царды ӕмӕ сфӕлдыстадыл. Ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг Гӕбӕраты Фатимӕ йӕ раныхасы банысан кодта, гени йӕ адӕмӕн цы лӕггӕдты бацыд, уыдоныл. 165 азы размӕ Хуыцауӕй Ирыстон арфӕгонд фӕцис ӕмӕ нын ахӕм удгоймаг радта, кӕцы Ирыстоны тыххӕй. Ирыстон уый нӕ хъуаджы нӕ уыд, иу адӕймагӕн йӕ бон уыйас нӕу, цӕмӕй афтӕ балӕггад кӕна йӕ адӕмӕн. Уӕдӕ ирон литературӕйы тынг бирӕ фысджытӕ ис, тынг курдиатджын фысджытӕ, фӕлӕ сӕ сӕрхъызой у Къоста. Нӕ ирон литературӕ куыд хъӕзныгдӕр, куыд рӕзы, куыд хъӕзныгдӕр кӕны, афтӕ уӕлӕмӕ цӕуы ӕмӕ йӕ сӕрмӕ та лӕууы йӕ тырыса. Уый у Къоста. Къоста йӕ рӕстӕджы тыхджын бирӕ тох фӕкодта, цӕмӕй йӕ адӕм рӕсугъдӕй, сӕрибарӕй цӕрой. Паддзахадон аивӕдты лицейы директор Плиты Римма загъта, зӕгъгӕ, Къоста уый аккаг у, цӕмӕй йын йӕ фӕдонтӕ кад кӕной, уымӕн ӕмӕ уымӕн ӕгӕрон сты йӕ лӕггӕдтӕ йӕ адӕмы раз. Каждая нация гордится своими именами. Шекспиром гордится Англия. Гейне гордится, конечно же, Германия. Конечно же, Россия гордится именами Достоевского, Толстого, Тургенева. А моя нация, нация великих аланов, сарматов и скифов гордится именем Куста Ивановича Хетагурова. Недаром Фадеев в свое время, Александр Фадеев сказал, что Коста Хетагуров для осетинского народа – это Леонардо да Винчи. А Леонардо да Винчи – синтетически образованный человек во всех ипостасях. И он всегда говорил, что техника и искусство, они взаимосвязаны. Конечно же, нация, которая любит свою страну, любит тот край, где он родился и познал все первое, прежде всего должен любить свой язык. Потому что национальным достоянием любого народа является осетинский язык. Соответственно, национальным достоянием осетинского народа является Кусталь Иванович Хетагуров. Бӕрӕгбонон изӕр рауад хъӕздыг ӕмӕ цымыдисон. Уӕд дзы бирӕ ирд номыртӕ сывӕллӕттӕ равдыстой Чендзейы фӕлгонц, уый Къостайы рӕвдыдта ӕмӕ хъомыл кодта хи хъӕбулау. Бӕрӕгбонон изӕры хайадисджытӕ ма ӕрӕмбырдуӕвджыты раз алыхуызон музыкалон инструменттыл сыххӕст кодтой ирон мелодитӕ, зарджытӕ, бакастысты ма ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр. Мӕ зӕрдӕйы цыма мӕ мидӕгӕй скодтой, афтӕ уыдтӕн. Ацымӕз дӕр скодта Къоста. Ӕмӕ мӕ фарста, мӕ мад дӕм цахӕм уыд? Ӕмӕ йын ӕз радзырдтон, уымӕй рӕсугъддӕр, уӕздандӕр ус нӕхъӕн хъӕубӕсты кӕй нӕ уыд. Нӕй, ничи мӕ уарздзӕн дӕ хуызӕн, Мӕ уарзон, мӕ ныййарӕг мад. Дӕ фырты куыд ницуал уырны, Стыхсын ӕй кодта йӕ цард. Ды куы уаис, куыд бирӕ уарзис, Ӕмбарис дӕ фырты зӕрдӕ. Тыхмийӕ, фыдӕй йӕ цӕргӕсау, Ды хъахъхъӕнис царды бӕргӕ. Сывӕллӕттӕ ма бацӕттӕ кодтой равдыст дӕр. Алчидӕр йӕ архайды руаджы равдыста Къостамӕ йӕ хъарм ахаст. Ахуыргӕнинӕгты куыстытӕ ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр хуызӕттӕ сты. Кӕд иу темӕ цӕттӕ кодтой, уӕддӕр бӕрӕгбонон изӕры рӕстӕджы ма банысангонд ӕрцыд, зӕгъгӕ, ирон адӕм амондджын сты, уымӕн ӕмӕ ис махӕн Къоста. Йӕ диссаджы уацмыстӕ та актуалон сты кӕддӕриддӕр ӕмӕ сты ахъаз кӕстӕр фӕлтӕры размӕцыдӕн. Нӕ зарӕг, нӕ дарӕг, нӕ уалдзӕггӕнӕг, Хъӕлдзӕгӕй, ӕвзыгъдӕй, фӕхатӕй фӕрнӕй, Нӕ хохтӕ, нӕ бӕстӕ ӕлдар кӕмӕн нӕй. Фест райсомӕй лӕгау, ныхс сапонӕй дӕхи, Ӕмӕ-иу скув, Хуыцау, фӕдзӕхсын дын мӕхи. Цӕттӕ дӕ хызын дӕр, тагъдӕй скъоламӕ уай, Ӕнӕзивӕг куы уай, хуыздӕр бынат дӕ бар. Йӕ нӕргӕ ном ӕнусон у зӕххыл, Йӕ цыбыр цард ӕхсар ӕмӕ лӕгдзинад фӕдӕтты нын хъӕссыг тыллӕг йӕ хыл. Йӕ райгуырды бон не гъуыссӕджы цинаг. Кӕнӕд йӕ хъӕлӕс мимырон зӕлланг Ирыстонӕн йӕ бирӕ хӕрзтӕ тайӕн. Нӕй генитӕн мӕлӕтырдӕм фӕндаг, Мах базыдта ӕгас дуне Къостайӕ. Хъотаты Алена, Чехойты Альдина, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд абон. Ныр та базонгӕут дыууын ӕвдӕм октябры боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Республикӕйы уыдзӕн ивгӕ асӕст. Знауыры районы бонӕй 13 градусы, ӕхсӕвы дыууӕ. Дзауы районы бонӕй 9 градусы, ӕхсӕвы иу. Къуайсайы бонӕй 6 градусы, ӕхсӕвы иу градус уазал. Ленингоры районы бонӕй 11 градусы, ӕхсӕвы иу. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы бонӕй 12 градусы, ӕхсӕвы дыууӕ. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Кӕддӕриддӕр хъусут хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.